Assam Baksa along inut Binita Boro abangpi dumper truck driver pensi hem rit kachelang-i. Monit akai along ke kachepaduk pensi cholongji. Sonsi Assam Baksa along inut Binita Boro abangpi dumper truck driver pensi hem rit kachelang-i. Alangli arnivang ta kilometer 10 15 an ajak hem konglong chovekdun pen lakhpati nangmanlo. Lasonsi alangli social media chetai along kachethanpon ateng ke neli aphrang ke hem konglong kalisi cycle anta vek thekthe pusi chethanpon. Lasi ilitum Karbi akhei Karbi Anglong arat ilitum ta kecharlidun akenangsot. News Report, Public TV, Karbi Anglong. बबेनिफ्राय बबेसिम सालायो? जोङो मुवा बेसादखौ ल'डिं खालामो जों दैमा, दिरुं दैमा, जों फाग्ला दैमायाव गेजेर गेजेर एसे गामि बिथोरफोरावबो जायो खायसे बुस्थुफोरा। होमबा नलबारि, जों टिहु सिहु ओरै लां थाङो। इयुनाव आरो मा मा गारि बायबावनानै सालायनायनि नोंथाङा सिमां दंबावो? दा बर्थमान जिथुके दामफारा EMI सोलिबाय दोङो। EMI आ जोबथो, जोबबा गंसे लाबावनो सानदो। ओमफ्राय आरो थारमाने आरो इदि न'आव दामफार गंनै गंथाम थाबा एसे माने JCB गैयाबा उसुबिदा जायो आरो। नायनि इसोरा होनायजों जोंनि नाजानायजों जायो ना जाया। बेनिफ्राय दामपारनि अनगायैबो नोंथाङा इयुनाव JCB, CCB, L&T, CL&T सालायनायनि मिजिं दं नामा? आङो सालायनाया दोङो, खिन्थु माने मालायनि गारिखौ इदि डाइरेक्ट सालायनो हायाना। गाव जेब्ला लागोन, होमबा सोलोंगोन आं। मालायना एसे रिक्सि जायोथ'। Rongplimplam ahavar along phere meme teke keklang. Laso along jonthom chainong aphan pathikang lotlo. Kedamtang Chiti niphai 5 adap alom ke jonthom achainong ta dolang bonta aphi habit anat puthot kepondet ejon aphan puthot nangche-en thudet pusi chainong ahemphu ahin pen pachinipon. Jonni aphan ke longle pip-etlo bonta ejon aphan ke bongkroi chepon thudet puta pachinipon. Adim lake Monsing Teron arong Rongplimplam pusi chinipon. Tongsekot ingnam raikom saikhi atum aphan lam rihing pen pachinisi adim aklong along palidunsi angton asai cheparidengponpo pusi lamchak pitekang. Adunthu chainong ahemphu ahin pen pherangke athengno kachiningridun Forest Department mate ingnam raikom saikhi atum aphan nangrap-vek tha puta chiningridun. Lasi adung arai kedo rong arat atum ajo pherlo kangri kangkrang pen bangso angkang malom kedo kedam kachere akenangsot binong. Kachere akenangsot adim lake Rongplimplam, Dillai lapen Tebok Terai malom kachere akenangsot atheke ili monit monor aphan tame nangtengkhengdet tahai lasi kachere akenangsot binonglo. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Lapulo jo neli hedi, ini ke ladak neli, neli along meni thande po dak Monsing Teron arong si neli kedodun. Dak ningkan 12 dolo ladak. Si chainong chepangrengdunlo. Anke tuwe ajo, mane neli adap aphrang, school osomar chethanunde aphrang aphrang abang ladak chainong nangchekoklo, mane nelitum me rong menchap chelu, chetibok chet mati dak abangke lasi. Puta hedi, puta hedi amatsi dak abang chekok tekang along ke school adap chethondunlo. Thondundet pen aphi neli ta hajira chedam ronglo. Amat ke hajira chedam pen ajo abang nangche-en un-edetlo, amatsi tuwe ajo abangke bongkroilo ne mate tikelo ne latum vang amatsi jonthom nangpathipilo le. Lasi non abangke neli ta school osomar aphan ke neli ta lahuisi chokha. Tame non abangke la jonthom tame nangpathipi lap amat ini bang duk pulo. Bongkroi pu kepathilo lason pine angthek ason. Oh, mane neli cheklang abangke bongkroi ma teke puta neli chinine ta abot abangke do. Nangtum ta theklongji hala dak abot thepik do dak. Si abot ateng pun te nelitum matha ateng de tikeji bon. Lapulo he. Si jonthom lo na. Pathi chon ma mate pine lason. Hadak jonni abangke dak pathi tekang lotlo, lapen ejon abangke dak habit ajo an nangvanpidetlo. Sito da dam nelitum la rong aso kadokave pu chelang pensi nangchirilo he. Bongkroi pine ason kecho pon ason dolo ma? Kecho abangke la ejon abangke ek aphi nathu an abang chevanglo. Aphi an kechodetlo. Lasi. Chainong abangke api ma lo ne? Chainong te api saide, aso chikun saide lo. Pen nangtum theklongji la non kevandet achainong abang ta hala kachithur apot kadokave lahui pen ma aso ta hadak akeng asapsap chepaklo kanglap anlo. Lasi neli ta lukson thektik. Nelitum ta la rong kedo atum ke lahui lahai aphansi chepangreng pon osomar aphansi lasi non abangke neli kachiningri kangtung abangke lapulo je la forest department atum ta asapso abangke kachelang ni abangke nangsot athema nelitum ta rong atok si dokok mati di. Si kedam kevang ta phiri meme nelitum ke ajo phelo setame. Osomar ta aho pen ke, rong adung lo bo dak ho? Rong adung lo bo? Rong pen ke bok chet lo, nelitum abangke. Oh. Rong arai lo. Oh, non la mongkrui kepon ke la tovar alipi lo bo, oh, nangtum alipi lo, lalo lo bo. Nelitum ali lo, atovar lo. Atovar lo. Parai amat lo. Parai lo ma. Oh, pachini ra lason dolo ma? Chuning abangke, chuning isi abangke ephong arjulong lo hala pu Kramsa rong asor na, rong hedi. Apu ta la Johnny Chainong abang lason chak lo dak kadip. Laso arong nanglitum arong parai? Oh, parai lo. Parai jong lo. Pachini. Chuning. Forest aman birta pin la pachini lo. Abangke alangtum birta tong isi lo bon. Oh. Ta pining abangke neli jongjong si matha lo masi pupu so khobor te koyal he. Oh. Lasi ne neli ta kachiningri kangtung abangke pini sorkar ahin pen ma forest department atum along ta ko-an kana kalukson apot asap bak ke nangtum pen nangkerap doji bon pusi si matha lo. Forest atum chingki longle lang pusi ta. Ini ke la jirpo atum aphan, inut banghini atum aphan than lo he, lasi latum khobor longlo. Lasi alangtum vangji pusi chonghong phrong nelitum. Kepiri aphan ta nelitum huli khut et lo. Alangtum aphan chira chonghong. Alangtum kopi tong ke nelitum aphan kemesen atovar nangthanji ne lalo. To. Ex EM Rensing Bey ahin pen pherangke amei along pen ning kangsamse chepaklang pon. Lasonsi Chiti niphai 6 arni lakha throksi Kopili constituency keparlo Kheroni Irrigation IB along pherangke amei kangni pon. Bangso pherangke amei along ex EM akehai Rensing Bey ahin pen pherangke athengno ning kangsamse chepaklang pon alamthe ke lapu henlo. Tangte arjupon iktha. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Kardom, neli isi alamthe pen ajoine si pini press along kevanglo. Penang an amonit atum social media along neliphan nang-arju do ba comment nangchipidun do je nangli ke ASDC along kedo ahut ba EM do ahut kopi pusi Sixth Schedule alam ningjejedetlo. Sixth Schedule protection alam pi pusi ningjejedetlo. Lason ta do. Komane atum abangke ASDC ahut abangke nanglitum ekdom ko-an kachari kachelomlo, rat atum nanglitum masi aning nangchethelo, seta nanglitum abangke ASDC asong aphan putekang bu, pu lason ke pudunlo. Ba autonomous state a-cost masi nangtum ubu, pu lason ke pu abang dolo. Ba along ba recently arnisi komane atum abangke organization abangke neliphan si Holiram Terang, Jayanta Rongpi akehai atum aphan nangpangbar ason dolo. Lasi lahai kadokave alamthe aputhak neli Karbi Anglong arat atum aphan ejak alam kapachini alamthe abangke neli ning kehang do. Lasi kechengsi alam asonlo neli puji abang lahelo. Holiram Terang, Jayanta Rongpi pu alanglitum abangke bang arleng kethek lapen arleng kethe pame. Lasi neliphan ke alangtum nangpangbar abang chokche, neli alangtum along kachimbardun abang kali. Labangke klardak alam. Lapen Sixth Schedule alam, ejak atum pulo Sixth Schedule alam non si ningjerong, J I Kathar along si charlidun. Sixth Schedule neli J I Kathar along charli nangji ave. J I Kathar along pensi Sixth Schedule alamthe kacharli nangji pu alam ave. Muthe nelitum, neli kipuji abang lahenlo, je Sixth Schedule along lason a-crisis ave. Nelitum ASDC keklem pen along abangke Sixth Schedule aphan a-crisis ave. Crisis kedoji kali, laso Sixth Schedule aphan ansose pangtang nangji pusi Article 244A a-provision ateng pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan autonomous state palong nangji pusi kachesong. Lason do. Lasi non neliphan laso alamthe abang ta dokoklo he, nangli ASDC pi pusi pu. Ahoklo nelitum, neli ASDC obo. Ke-obo athe abangke lahelo. Nangtum athengno, nanglitum a-through pen pachini nangtum abang lahenlo. Nelitum ASDC klembom ahut 1995 aningkan MOU chetoklo. MOU chetokdet pen jakong longlo, horang longlo. Laso ajakong horang ta seta pini arni anta laso ahormu anta implement melang ba apply un-elang anta. Apply un-elang. Lalo, lapen autonomous statehood abangke kelong abang kelopi kelang. Hala MOU abang anta implement. Lasi nelitum ASDC klem ahut isi ahormu theklonglo, Karbi Anglong lapen Dima Hasao along ke-ongdung arat atum abang ASDC alongsi nangchetudun nangcherapdun. Karbi Anglong arat aphan choruvek nangji. Karbi Anglong lapen Dima Hasao la hiri alongri arat atum anta ning aklong pen choruvek nangji, athe autonomous state kehang along alangtum aning aklong pen nangcherap nangchetudun abangke choruvek nangji alamthe. Sitame neli theklonglo, akehai Doctor Jayanta Rongpi ningkan kep, ningkan krepho hini kethom atam alangli MP manlo. Laso MP kemanbom ahut sitame achethok arthu pring autonomous state alamthe ningjedunlo. Ta arju abang ave. Bang 543 MP kedo a parliament along abangke Jayanta Rongpi inutvet kaningjedun abangke hadak thang a-impact ta ave. Laso abang neli theklong. Lasi autonomous state jongsi long nangji pulotangte inutvet a-MP pen ke dak ke non jonghe regional party le klem pusita, jonghe jat le klem pusita, jongsi a-MP jongsi ilitum along Karbi Anglong pen Dima Hasao pen inutvet pote, la inutvet si kadokave along kachedam nangji pu abangke ladak abangke bang arju abang ave. Laso ahormu theklonglo. Lasi neli ahin mathalo, neli mathalo, je arni ke-ong ako rat atum seme kedeng do. Hemprek sang, longle tik sangse. Lapen ejak adim abang lapu-an dolo, je horbong arnam pujir pujir si seme ketang. Hemprek longle tik sangse. Seta aphi abang laso hemprek abang pelong un-e. 1995 aningkan MOU chetoklo. MOU ajakong pen long-olo, ajakong kelongpiklo. Isi statehood along kelong nangji ajakong, dokai ana ajakong abangke MOU along pen longlo. La ilitum solai thekthedet la le akaprek alam. Sitame autonomous state jongsi long nangji pulotangte laso abidi pen inutvet MP hadak kachedam abangke chokchedetji pusi neli ning arlo matha. Lasi neli kedamtang ningkan kep krehini aphrang Congress a-party along neli lutchok labang ahok. Athema Biren Singh Engti hai halabangso ahut MP akehailo, alangli pen chingkilo, alangli pen kachingki ajoine hini vera commission neli MAC dobom ahut si Congress dunlo. Neli EM le kehang kali. Kopine portfolio nangpi nangji, kopine EM nangpi nangji, kopine department nangpi, neli lahai hanghe. Neli kehang ke hini ver. Akehai Biren Singh Engti hai pen nelitum chingki a-condition ke hini ver. Isi a-condition abang lahelo, UPDS lapen DSD. La hini organization atum ceasefire along dobomlo. Lapen hini a-ceasefire dobom pusitame latum aphan dik lak tak lapu ceasefire along dikok amatsi lapu paninglang hir ma pejangling asonsi theklong. Lasi neli Biren Singh Engti hai pen chingkilo je DSD lapen UPDS la hini organization anta agreement do nangji. Laso ateng chedonlo, lapen hini alamthe abang chedon abang lahelo je autonomous state ke Congress party pen kehanghe. Lasi non abangke neli jongsi Congress abang lo pulote Congress party pen amatsi autonomous state kehang nangji pu alam nelitum condition chipilo. Laso atengsi chekroilo, laso kachekroi pen ajoine si neli Congress manlo, Congress mandet pen neli nangtum athengno kaningje kangtung lahenlo, je Congress a-party pen ta,